Assalamualaikum, bertemu lagi di channel saya. Hari ini saya akan menunjuk cara penghasilan satu lukisan setting dengan gambar saya letakkan di sebelah kiri. Kata saya bahagikan kepada dua dahulu, kiri dan kanan, atas dan bawah secara bersamaan. Lepas itu saya membuat satu kadar banding subjek yang paling besar atau yang paling tinggi. Lepas itu saya letakkan menganggarkan size pula kiri, sekarang di kanan, dan komposisi secara otomatiklah saya sudah mendapat komposisi yang sesuai untuk lukisan ini dengan tiga segi, ada tiga segi, dia di atas dan di bawah. Saya juga menggariskan setiap subjek untuk mendapatkan size dan kedudukan setiap subjek itu, ya, bagian atas, di bawah, dan juga di kiri kanannya. Buatlah garisan-garisan dasar, garisan lakaran ini untuk memberi panduan kepada Anda untuk mendapatkan objek yang tepat, kadar banding yang tepat. Ya, tidak mengapa kalau kita banyak melakukan kesalahan pada peringkat ini. Ya, kita mau untuk mendapatkan bentuk-bentuk asas. Kerana dari kesilapan itulah mungkin menjadi guru pada kita, ya, menjadi pengajaran pada kita untuk melukis. Oke, saya berikan setiap subjek ini size-nya, kedudukannya mengikut kadar banding subjek yang berada di sekelilingnya, di kiri, kanan, ataupun di sebelah atas. Ya, boleh mau ini saya buat kadar banding dengan gelas dan botol. Lepas itu saya kadar bandingkan pula dengan buah limau yang berada di sebelah, yang masih sempurna, belum lagi dipotong, ya. Kita menganggarkan size itu melihat ketinggian size itu, dan juga catatkan juga detail-detail yang sangat sederhana. Oke, bagian hadapannya di mana sesuai itulah untuk diletakkan pinggan itu untuk anggaran. Setelah kita membuat kadar banding pada dua biji limau yang berada di hadapan, juga dengan botol dan juga pisau. Oke, kita pilih kepada subjek yang utama, subjek yang paling besar, ya. Bila kita menghasilkan garis-garis kasar ini, mudahlah kita untuk membentuk botol ini berbanding kita secara langsung melukisnya, ya. Gariskan saja, kita boleh padam kemudian. Nampak mudah sebab mata kita ada mempunyai kadar banding ataupun panduan untuk membuat lakaran. Ya, mudah kan berbanding kita melukisnya secara agak-agak. Kita lihat bagaimana saya lukiskan pisau ini bagaimana. Saya letakkan dulu size-nya, kiri kanan, dan bawahnya bagi bentuk pegang di bawah, di atas pula, ya. Saya rekodkan dulu di mana size dia. Garis besarkan saja. Oke. Sebelah mata pisau ini. Oke. Sebelumnya saya sudah mendapat bentuk, setiap bentuk yang bentuknya hampir tepat. Oke, selesaikan di bagian hadapan, ada dulang bisa nampak di sana dengan kain putih. Ikutkan kadar banding yang sesuai. Oke, sudah dapat keseluruhan lukisan itu, maka kita padam pula. Ya, saya gunakan 3 jenis pemadam di sini untuk memadam garisan-garisan yang tidak perlu lagi. Ya, di dalam, di luar, tidak apa kalau melakukan kesalahan, ya. So, kita akan pergi setiap subjek secara detail kemudian. Oke, saya padamkan.
walaupun agak tidak bersih sangat, tak apa. Garisan-garisan yang ringkas akan hilang juga bila kita membuat tona ataupun shading. Okay. Bersihkan garisan-garisan yang tidak perlu atau akan mengganggu karya subjek kita nanti. Ini lebih mudah sebenarnya banding kalau kita melukis secara agak-agak ya. Ini kita sudah menganggarkan dengan tepat mengikut garisan-garisan kasar tadi. Ya, cubalah berlatih dengan garisan kasar, bisa akan lebih cepat siap, lebih tepat. Ya, oke. Sekarang kita masuk ke proses yang kedua, yaitu kita buat detail ataupun lebih detail setiap sudut, setiap perincian. Kita tandahkan arah cahaya dari kiri dan kanan untuk botol ini. Saya menggunakan shader ya, shader pada tempat dia diperbuat daripada kertas yang lembut. Boleh dapat di pasaran dalam RM3 ke RM5 sebatang. Kalau di Shopee pun lebih banyak lah, lebih murah. Boleh periksa di Shopee. Atau perlu saya berikan nanti linknya nanti di bawah ya. InsyaAllah nanti saya akan berikan linknya. Oke, shader ini mempermudah kerja, mempermudah kerja. Ya, tak perlu menggosok dengan jari. Dia boleh pergi ke sudut-sudut yang kecil dan keseluruhan. Saya pun mudah. Kita tandahkan dulu shadernya macam mana. Shading yang ketiganya kalau kita oleh. Saya juga menggunakan pensel mechanical yang warna kuning tadi tu. Saya gunakan 3 pemadam. Ini yang dipanggil Mono Zero ya. Ini boleh dapatkan di Shopee ya. Ini saya akan berikan sekali link ya untuk anda beli. Ataupun kalau ada lagi cari di pasaran tempatan pun insyaAllah boleh dapat. Ya, tapi lebih mudah Shopee lah, elakkan daripada berjumpa orang ramai pada ketika zaman pandemik ini ya. Okay. Mono Zero ni dia pemadam tu dia seakan-akan pensel lah, mempermudahkan kita memadam kawasan-kawasan yang kecil dan halus. Okay, saya buat detailing pula untuk brand minuman ringan ini. Podcast ini. Saya buat garisan dulu untuk mengelakkan, untuk memastikan kadar huruf tu sama rata ya, ataupun selari F, N dan N itu ya, tidak ada yang satu yang tinggi ataupun yang rendah, dia kelihatan sama. Okay, saya gunakan pensel technical untuk kawasan yang rata. Saya gunakan shader untuk meratakan kesan pensel ini. Okay, pensel technical ini bagi saya sangat penting ya, sebab dia sentiasa tajam berbanding dengan pensel kayu yang biasa yang ada masanya dia akan menjadi tumpul. Untuk kawasan detail, saya akan selalu menggunakan pensel technical ini ya, mudah, ringkas dan sentiasa tajam. Itu bagi saya dia penting lah ya. Tapi dia perlu ditemankan dengan atau digandingkan dengan shader ya, ataupun blender ni, supaya dia blend setiap garisan itu supaya lebih halus ya, lebih kemas berbanding dengan pensel technical sahaja. Okay, saya buatkan secara kasar. Saya buatkan outline. Nanti saya akan tunjukkan cara-cara untuk menghilangkan outline ini. Outline ini ialah satu masalah yang besar dalam seni lukis ya. Kalau kita menggunakan outline yang tebal, maka kita akan dipotong dengan banyak semasa penilaian oleh pemeriksa. Ya, saya akan tunjukkan nanti bagaimana saya akan hilangkan outline dengan peralatan yang sedia ada ya, yang mudah. Dalam melukis bagi saya brush adalah sesuatu yang sangat penting ya, sangat penting, terutama untuk mendapatkan kesan yang lembut ya, lembut, sekadan juga sekata. Oke, saya gabungkan Mono Zero, pensel technical dengan pemadam ya. Oke,
mendapat kontras kesan cahaya sekali. Kan mudah kan kalau kita ada shader. Rasanya kalau regen kasar gitu ya. Oke, tak apa, outline-nya saya jelas, nanti saya akan hilangkan. Saya mana hilangkan. Oke, terus untuk sapuan yang sekata dan lembut, dan juga teknika pula untuk menyatakan kawasan-kawasan detail ya, detail dan tajam. Ya, okay, dalam kita membuat shading ini kita perlu tahu sifat setiap subjek. Kalau pisau ialah besi kan, metal yang bersifat tajam dan berkilat. Maka kita akan gunakan sapuan yang keras bagian-bagian tepi dia. Manakala untuk gelas ini ataupun cawan putih ini, yang paling rumit ialah bahagian bibir cawan itu. Ini saya lorikan dulu kalau dia lepas juga ada outline. Karena untuk menghilangkan outline kita buatkan latarnya itu sama terang dengan outline itu. Itu dengan shader. Jadi tidak ada outline sudah kan? Masih gunakan pemadam pula untuk dapatkan bibir gelas cawan. Itulah cara untuk menghilangkan outline. Nanti saya tunjuk banyak lagi. Oke, pemadam sangat penting. Ya, sangat penting dalam lukisan, terutama untuk memadam kesilapan size, kesilapan yang biasa, dan juga untuk mendapatkan kesan kilatan pada subjek, terutama seperti subjek seperti besi, kaca, plastik. Ya, saya gunakan 3 jenis pemadam dalam setiap kali saya melukis. Satu yang rubber, satu yang warna biru ni. Yang biru ni murah sebenarnya, dalam RM2 ke RM3, 2 batang dijual di kedai-kedai alat tulis, ya. Ataupun pemadam biasa pun boleh juga, tapi kita kena potong dengan pisau, runcingkan di suatu sudut agar kita boleh gunakan lah. Oke, nampak ya ada outline, digunakan shader untuk melembutkan outline itu. Mudah kan berbanding gunakan tangan? Ada yang berkata boleh juga guna tisu. Ya, tisu ada bagi saya boleh, tapi untuk kawasan yang lebih luas, kalau tisu tidak akan dapat masuk ke kawasan-kawasan yang tajam, kawasan yang sempit. Kawasan yang besar sikit saya gunakan pemadam yang warna biru. Nanti yang untuk lebih dalam kecil itu saya akan gunakan mono zero saya pula. Cara penggunaan pemadam, nanti jenis pemadam saya gunakan setiap kali lukis. Oke, juga penggunaan shader sangat mudah dan praktikal. Kalau gunakan tangan tak dapat si kemas ini. Oke, kita dapatkan dulu bentuk dan juga kesan 3 dimensi harimau yang dalam itu. Oke, kawasan ada saya tajamkan pemadam ini. Pemadam ini murah ya, namanya dalam RM3-4 2 batang dijual di kedai alat tulis. Oke, dia boleh kita padamkan kawasan yang agak sedikit besar ataupun lebih tajam matanya lebih mudah kita gunakan lah. Ya. Tajam hati-hati lah, ya, bisa tajam ni boleh melukakan jari ya. Oke, sebutkan detail dulu ya. Itu bagi saya ini ambil beberapa layer ya. Ini layer pertama di kedua, layer pertama ya. Saya tandakan dulu bentuknya itu, kita padamkan. Nanti kita pergi ke polimoni untuk kali kedua dan ketiga. Oke, kita dapatkan bentuk yang baik. Ada garisan yang tidak perlu, saya perjelaskan dulu bentuk. Oke, kita rekodkan mana bayang dan hubungan dengan subjek yang ada sekali. Oke, saya gunakan pensel 6B ya, 6B di sini. Tapi bukan dipegang di hujung ya, di hujung hadapan, tapi di belakang, agak ke tengah ataupun ke belakang, ataupun dipanggil genggaman 3 jari panjang. Oke, untuk di bahagian bolimau bagian
bagian atas ini sebut gambarnya. Oke, ini dulu first layer ya, ataupun lapisan pertama. Nanti saya akan pergi lebih juga. Oke, sudah kombinasi antara shader dan brush. Brush ni sebenarnya murah saja ni. Ini brush brush yang terbaik bagi saya adalah brush makeup. Ya, ini adalah brush makeup. Saya beli dalam RM2 ke RM3 sebatang. Dia lembut, lebar, dan juga brushnya itu adalah terbuat daripada nylon yang lembut. Ya. Apapun brush yang ada boleh digunakan ya. Cuma carilah kesesuaian anda. Oke, first layernya kita tandakan di mana gelap, di mana hubungan dengan buah di sebelah. Kita gunakan brush untuk melembutkan kesan lorekan ini. Saya akan pergi kali ke luar dan ketiga nanti di sini untuk berkata brush seterusnya. Ya. Oke, saya rekodkan juga kesan cahaya pada buah limau. Buah limau ni dia permukaan kulitnya dia bukan licin dengan seperti buah mangga ya. Dia ada tekstur lah, dia ada jalinan dia. Ya, saya buatkan dalam bentuk bulat bentuk C dan seakan-akan ada berlubang-lubang. Buah limau. Ni first layer ya. Nanti saya akan tunjukkan second layer. Oke, dapatkan bentuk alas limau, shading bayang, kesan cahaya dan juga berkaitan dengan buah limau ini sebelah. Ya, itu. Jadi kita sekatakan bentuknya. Oke, kita sekatakan teknik ini digunakan supaya sama ya, sekata. Oke, yang ini pixel technical yang digunakannya. Untuk dapatkan bagian-bagian yang penting, bagian-bagian yang digelapkan. Saya suka dengan saya saja. Tapi saya tidak gunakan 100% hanya untuk outline. Oke, seterusnya part yang saya paling suka dalam lukisan ini adalah pinggan. Ya, pinggan ini kalau kita proportion ya, kalau kita silap dia akan tersengat, kita akan buat berulat kali. Jadi buat tulisan kadar banding hubungan pinggan ini dengan buah di depan. Dan dilihat gambar yang sebenar, tengok kedudukannya yang tepat ya, seakan-akan bagaimana. So ini merupakan sudut pandang. Jika anda dapat buat dengan teliti, pinggan ini kesan akan lebih cantik ya, sebab di sini terlihat tersimpannya ketelitian itu. Ya, ini mencantikkan lukisan ini. Ya. Oke, bibir pinggan ini ya. Oke, itu corak yang ada di sana. Walaupun tidak tepat 100%, tapi saya menganggarkan bentuknya begitulah. Ya, oke, ada corak di sana. Juga consider bayang limau yang jatuh di pinggan itu. Oke, secara kasar dulu. Ini bukan yang final ya. Untuk final ini saya ambil masa yang lama karena dalam 40 menit ya. Bukan sejam untuk final dia. Itu terakhir situlah saya akan berikan sepenuhnya setiap subjek, setiap sudut. Biasanya saya hasilkan dalam 2 jam saja. 2 jam, sekitar 2 jam suku gitu ya. Pensel saya gunakan 2B hingga 8B, termasuk pensel technical, ada 3 jenis, dan brush, dan saya juga menggunakan kertas. Oke, latar meja ulang putih itu ya, saya gunakan brush untuk dulang plastik gitu ya. Jadi dulang plastik dia rata kan. Oke, kesan kain dengan lembut dan mengikut bentuk yang saya padamkan. Oke, saya akan buatkan latar dulu. Oke, kawasan yang paling gelap dalam lukisan ini ialah di sebelah kanan ya. Di sebelah kanan itu
Oke, saya gunakan 6B dan 8B. Oke, saya lorikkan genggaman 3 jari panjang ya. Ini pensel itu saya pegang di ujung belakang, bukan di depan. Saya gabungkan dengan brush ya, brush, dan saya akan cuba menghilangkan outline. Jadi pada botol ini ada outline sebelah tadi. Saya hitamkan atau gelapkan latar berbanding dengan outline. Oke, ini kesan bayang ya, risau pada botol, pada gelas, pada limau, supaya dia tampak realistik. Oke, ini antara limau yang terbelah dengan yang mulai sempurna, limau dengan botol, limau dengan pinggan dengan kain. Ya, kita hubung kait antara setiap subjek itu dengan subjek yang lain. Nah, okay, saya gunakan brush dan juga shader. Tu nampak tu warna hitam tu. Itu adalah kanta. Ya, kanta ini sangat penting dalam mesin lukis, terutama untuk mencapai kawasan-kawasan lebih detail ya. Oke, dapatkanlah brush yang sesuai dengan selera dan keinginan Anda ya. Ada berapa banyak jenis brush ini, tapi saya selalu gunakan brush yang segi 4 tetapi dia agak lembut ya, memiliki dan pendek ya, pendek. Oke, saya katakan semua lurikan gunakan brush dan juga shading ataupun shader tadi ya. Oke, itu untuk final, untuk bagian latar ini saya selalu gunakan 8B. 8B saya akan lorikkan secara lembut dan memegang serta dengan genggaman 3 jari panjang di belakang. Secara lembut saja ya, jangan tegakkan pensel, tegakkan dia dalam keadaan 35 darjah. Kalau dapat kesan kasar. Oke, ini saya tunjukkan hubungan antara subjek itu dengan memperlihatkan kesan bayang. Oke, pisau ini pada botol, pada gelas, pada kain di bawah ataupun latar meja, dan kesannya pada buah limau. Kesan bayang yang jatuh pada buah limau. Oke, saya lembutkan menggunakan brush pada gelas, pada meja ataupun kain, dan juga pada bagian atas buah limau itu. Ya, nampak kesannya. Dia saya akan realistik lah. Oke, kesan buah limau bayang dari buah limau ke atas pinggan, ke atas buah limau yang ke seterusnya di sebelah itu. Saya nampakkan hubungan antara keduanya sekali ya. Oke, dan buah limau yang sebelah kanan itu ada atas pinggan dan dengan pipi, dan juga nanti akan dibuat di atas kain ya, di atas kain ataupun meja itu. Nah, hubungan buah limau depan dengan hubungan dengan botol FNN belakang itu ya. Saya lembutkan latar yang saya gunakan pensel 8B tadi secara lembut tadi itu. Ini bayang hubungan pinggan itu ya, pinggan itu dengan kain di bawah, limau dengan kain ya, saya gelapkan kawasan itu. Ini kawasan yang paling gelap lah ya, kawasan yang terlindung pada sinaran cahaya. Oke, saya lembutkan dengan brush. Saya perjelaskan bentuk. Di sini saya akan selalunya masuk ke lapisan kedua untuk peringkat detail. Setelah saya mendapat gambaran bayang yang tepatnya. Ini gunakan shader mudah ya. Kalau Anda gunakan pensel, selain tangan Anda kotor, kertas Anda juga akan kotor dan leceh ya. Leceh bagi saya lah kalau menghilangkan mood. Shader ini tak perlu dipotong, biarkan dia tumpul
Semakin dia tumpul, semakin dia lembut ya. Saya suka gunakan shader yang lama. Shader yang saya pakai tadi itu sudah berusia 5 atau 6 tahun sudah ya. Oke, ini senjata rahasia saya, sebuah kanta ya. Kanta ini gunanya untuk kita melihat sudut atau bahagian yang sangat penting dalam setiap subjek kita. Kadang-kadang mata kita sudah letih, kita agak-agak tidak begitu tepat ya. Jadi saya gunakan kanta. Selain faktor umur juga ya. Faktor umur tidak dapat melihat secara tepat bentuk yang jarak yang dekat. Kanta ini sangat membantu. Saya dapat melukis tanpa kanta untuk bahagian yang detail ini. Bila anda beli kanta, maknanya anda serius untuk menghasilkan ketepatan ya, detail dalam setiap subjek. Okey, ini saya masuk ke lapisan kedua ya. Lapisan kedua untuk lebih detail setiap subjek itu ya. Shader pun saya gunakan shader yang lebih tajam, yang lebih kecil. Ini shader yang besar, yang kawasan kecil saya gunakan shader yang lebih tajam ya. Pemadam warna biru ni. Yang paling kecil tu mono zero tadi, yang kecil tu kan. Saya ingat saya tunjukkan kesan cahaya pada dua limau. Saya akan gunakan pensel technical saya C ya, betul C. So dia reverse daripada apa tu, arah cahaya itu. Jadi limau tu seakan mempunyai lubang-lubang pada kulitnya. Okey, ini mono zero. Pemadam mono zero, saya padam kawasan-kawasan yang kecil. Kawasan yang kecil untuk dapatkan kesan kilatan ya. Dua limau pun ada kawasan kilat ya, berkilat sebab dia basah ya, basah. Dia berinteraksi dengan cahaya. Jadi mendapatkan kesan kilatan. Okey, dapatkan biasan cahaya di bawah limau tu, nampak ke saya bertuliskan C tu. Ni. Itu kawasan biasan ataupun balikan cahaya ya. Untuk menunjukkan bentuk lagi. Pergi ke lapisan second layer untuk pisau. Gunakan pensel technical saya dan mono zero. Pemadam mono zero ya. Saya tidak membuat outline ya, tapi saya menggelapkan kawasan-kawasan tertentu saja, sudut-sudut tertentu saja. Ini mono zero. Mono zero saya. Okey, ini ya, second layer ataupun layer terakhir sudah ini. Untuk pemadam untuk botol. Okey, ini kawasan terkena cahaya dan cahaya datang dari sebelah kiri. Okey, mono zero plus pensel technical saya. Tidak terlalu detail sangat ya, sebab masa kita yang ada 3 jam untuk STP ni ya. Okey, saya gunakan pensel technical saya. Saya suka pensel technical dia, sebab dia sentiasa tajam, sentiasa memberikan ketepatan sesuai untuk bahagian detail itu. Setiap subjek itu ada satu dua. Lepas nanti saya akan buat balancing pula ya. Bukan dalam akal saya ada balancing ya, tapi dalam lukisan pun kita kena balance. Setiap subjek pada tempat yang sama, pada kadar cahaya yang sama, harus mempunyai keseimbangan terang gelapnya itu ya. Jadi saya selalu akan gunakan tisu. Ini tisu. Saya akan buat balancing. Okey, saya buatkan latar. Okey, selain daripada tisu, saya juga gunakan brus ya. Ini saya buat balancing. So, seperti mana yang saya katakan tadi, subjek berada pada tempat yang sama, keadaan cahaya yang sama, yang mempunyai cahaya yang sekata ya.
Jangan ada sesuatu yang lebih terang ataupun yang lebih cerah berbanding yang lain. Biarkan dia dalam keadaan sekata ataupun balance ya. Oke, sambil-sambil saya detailkan bila terjumpa bagian tertentu. Oke, ini untuk penutup saya letakkan nama pelukis. Oke, nama pelukis sangat penting ya untuk mengatakan ini adalah karya satu kebanggaan kepada kita. Oke, ini fixer ya. Saya gunakan pengeras rambut ya, yang saya beli RM13 satu botol ini, satu tin ini. Saya semburkan secara nipis sahaja ya. Lepas ini pensel yang saya sudah gunakan, tulisan pensel itu tidak akan pudar lagi ya, tidak akan terhakis. Jadi bisa ini boleh disimpan lama ya, dan kekal warnanya ya, tidak mungkin menguning lah, tapi agak lambat ya. Oke, terima kasih, jumpa lagi.